Sui Taitai. Masalo ua maea ia sui o le matou itu, vagana ai le Afioga i le Taitai ma sui o le Komiti o Tupe. Ae faafetai o lea e le o masalosalo foi le mafaufau pei o lena e silafia loa o au lea o le a lauga ae aumai loa ma le lapataiga. Ia o le a filemu foi lau lauga ma e le umi. E faamalulu atu ai i lau Afioga. Ua maea ona tala fusi o tautiaga, momoli foi lapalapa o Malo i le taimi ua tea. Ia, taoto foi i lagotonu le pale o le talalelei e pei ona i ai. Faafetai. A o le tatou tauaofiaga muamua o lenei tausaga 2024, lea ua amatalia ua tuu foi i tai le sa o Samoa aua lana folauga i lenei tausaga. Ia ua i luma foi o le Atua a tatou talosaga, ia aua ne i laga ni peau vale i le folauga a le atunuu, mamao foi ni matagi malolosi, aua ne i taumua matagitogaina le sa o le atunuu. Ia folau i vasa malu, taunuu i le siui o lenei tausaga i le manuia, foi lava lea o le viiga i le Atua. Ia, faamalo foi i le tapuaiga a Samoa o lo o faafogafoga mai i ou paia ma ou mamalu, i ou faalupelupe ma ou faalagilagi, sa ma faiga e tumau e le avea. Faamalo foi le nofo tatalo i le aufaigaluega totofi ma auauna faauuina a le Atua o lo o folafolaina le upu o le ola i so o se tafa o Samoa ma atunuu e mamao, aua ni manuia au i luma o Samoa. Faamalo foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo taupati mai foi i lenei aso e lagolagosua i le galuega a le tatou Palemene. Le aufaigaluega a le Malo o lo o galulue mai Ofisa ma tagata galulue uma o lo o fai lo latou sao i le atinaega o Samoa, malo le onosai, malo le tautua atunuu, malo le galulue. Ia, ae tu lilia foi tautai o le vao i lenei taimi ina ua ifo le fuifui i fogatia, paia ma mamalu o le Palemene, le malae i Tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa, lea ua afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, afio foi le Sui Palemia ma le Aiga Kapeneta, afio le Sui Fofoga Fetalai faapea le vasega o Minisita Lagolago. Ia, liua foi le vai o le tamaitai i lenei itu o le malu, ia eetai atu le Afioga i le Taitai faapea sui usufono. Ua faamalo faafetai. E le tele foi se manatu ua faalogologo totoa i saunoaga, lauga a sui usufono mamalu, ia, e manatu ua afea uma lava mataupu taua o lenei foi vaitau o feagai ma tatou, ma ua faaalia foi finagalo e auai ai foi lou taofi. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, e le o po se lilo i le tulaga ua i ai le galu, ua malosi le galu i le aso ananafi, le aso, ia faapea foi talaatu ananafi. Ua tele le maa ma le ogoge i luga o le auala lea e agai i o i Sasae, amata atu lava i lou itumalo, Anoamaa 2, Anoamaa 1, faasolo atu i tua. Ia manatua foi e lau Afioga, o le auala lava lea e faaaoga e le gata i itumalo o Anoamaa, ae faapea foi o le Fagaloa ma Matamatagi. Ia, pei o le tulaga lea na ona toe faamanatu atu i lau Afioga, o le aso ananafi sa galulue taulelea ma le aumaga e kilia le auala. malosi tele le galu, le maa o le agoge. Ia ae tau ina faataatia atu i ou tafatafa se i silasila ae i le galuega, e le faigofie foi o lo o tele aafiaga o le atunuu i le malosi o le galu, ae tau ina faamanatu atu faapena. Ae faafetai mo ia foi galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faafetaia foi le saunoaga i le Tala o le Tupe, Tala Faaopoopo o le Tupe a le Afioga i le Minisita o Tupe. Ioe, o lo o aumai ai foi le mau, e sao, tuuitiitia pasene o le tau o le soifuaga po o le inflation, pau i le 12% mai le 12% pau i lalo i le 9%. Ia, o lea lava sa sausaunoa foi le tele o sui usufono i lea tulaga. E le tele foi se lagona e tuu atu i ai, aua o se taimi saunoa faamalamalama foi lea o le Afioga i le Minisita o Tupe i ia vaega. Ae pau lava o lea, o le 9% o lo o maualuga lava. A faatusatusa foi i le tele o atunuu o le Pasefika, e pei o lea e maualuga lava le pasene lea a Samoa. O lona uiga, o lea e taugata lava le tau o le soifuaga e pei ona i ai. Ae silasila ane po o a nisi foi gaoioiga, nisi fuafuaga se i fesoasoani ai. O le tele o aiga e asiasi mai i aso fiafia, ia o le latou foi lea talaofo i le taugata o le tau o le soifuaga ua i ai i Samoa. O le a ou le toe talanoa i tau o pusamoa ma na oloa, e oo foi i oloa faufale, o lena ua silafia uma e le tatou atunuu, aemaise foi lau Afioga i le Minisita. Ou te le o faatasi ma le Afioga i le Minisita o Taaloga. O le Matagaluega fou lea o taaloga, o lea ua vavae ese mai taaloga mai le Matagaluega o Aoga. Faafetai le tofa ae, e ese le lelei o lea fuafuaga i lou taofi ma lou talitonuga. A o lau lava fautuaga, faavae i uta i tatou fale taalo, aumai uma malae taalo a le Malo, fale taalo a le Malo tuu i lalo o le Matagaluega fou lea i uta i Tuanaimato, ae faagasolo polokalame i tua i aoga, nuu i tua, Manono, Apolima, Savaii. Fili mai fanau agavaa ma lelei i lea taaloga, po o le a lava le ituaiga taaloga. Omai e fai toleniga i i, e faaaoga ai tatou malae taalo ma tatou fale taalo, ia ma tapena ai aua ni faamoemoega mo atunuu e mamao. Tele le tupe o lo o maua, totogi lelei foi tama ma teine taaalo o lo o taaalo i atunuu i fafo. E le na ma le laina le tulaga o tupe o maua e latou o lo o taaalo faapolofesa ma isi, po o le a lava le taaloga. E tetele atu o latou totogi i totogi o isi taitai o isi atunuu. E tele atu foi a latou tupe e maua nai lo isi pisinisi. Ia, o le mea lea ou te lagolagoina ai le faamoemoe lea. Malo faafetai i le tofamamao i lea vaega. E amatamata lemu lava i i le faavaeina o se tatou Sports Academy. E pei o le tulaga lea e tatau ona aumai i totonu alo ma fanau, amata mai lava i lalo, Youth Sports Development. Ioe. Ia pei o le fautuaga lea ma le tuualalo ina ne i faavae foi lea Matagaluega, ia faatali faatali, a o le tusiga o faiga faavae, tusi atu lea faiga faavae, tusi atu lea faiga faavae, ae le o atinaeina le fanau. Aumai a tatou fanau e koleni e faaaoga ai tatou malae taalo ma tatou nofoaga ia. Afea i le tele o saunoaga le tatou Turisi, atinae o le Turisi. E manatu o le a le aluloa sau faamatalaga, ae tau lava o sina tala laitiiti lava aua e leai lava se Tala Faatatau o Tupe ua tuanai atu ou te le i lauga ai i le atinae lea, ona e taua tele. O lea foi ua matau o lea foi ua toe faatuputupulaia. Ae le i aafia tatou i le Koviti-19, e $400 miliona le tupe a tatou na maua i le atinae lea i le tausaga, e $400 miliona. O le luitau lena ia tatou toe ausia pe sili atu, sili atu le tupe maua a le atinae lea. Ma e le uma lou lagolagoina o le atinae lea, ona e manuia ai tagata uma o le atunuu, e manuia ai mataaga i tua, Savaii, po o fea lava, e manuia ai faleaiga, manuia ai pasi, o taxi, o a lava, o oloa e faatau i tafaala. Tatou toe ave le tatou malosi toe tulei le tatou atinae lea, aemaise o lea e loma le tatou taligamalo i le masina o Oketopa i le tausaga nei. Tasi lea avanoa lelei ina ia toe faalauiloa atu ai le tatou atunuu. Ia pei o lea vaega. Ae pei lava foi ona malie i le tele o isi saunoaga, e o faatasi lava le uunaia o turisi ma se tatou vaalele. E le toe tele sau tala i lena mataupu o lea ua maea foi ona saunoa faamalamalama i ai afioga i Minisita. Pau lava o lea, o lau talosaga, ona o lea ua agiga i luga o le ea le saunoaga a lau Afioga i le Minisita o Tupe, toe tapena mai se tatou vaalele. Faafetai i le tofa ua ae. Ioe. Ua leva foi ona taumafai atu i ia foi fonotaga ua tea, ia toe aumai se tatou vaalele. Faafetai o lea ua i ai le finagalo e faatino lea faamoemoe, o lea foi ua saunoa faamalamalama i ai le Afioga i le Minisita o Vaalele. Malo faafetai. A o le talosaga, maua mai se tatou vaalele ae le i aulia atu Oketopa i le tatou taligamalo. Tasi lea avanoa lelei e faalauiloa atu ai le tatou vaalele, aemaise si o tatou atunuu. Ia o vaega na e pei ona ou fia talanoa atu ai. O le fualaau faasaina o le aisa, e moni, sao lelei, o se matua faafitauli le mea lea ua i ai. Ne i o tatou nofoai, ne i o tatou nofoai e fai se faatatau i le mataupu lea. Ioe. O le atunuu atoa. Sa ou taua i lau lauga i le Tala Faatatau Autu o Tupe, e manaomia se tatou nation wide campaign i le mataupu lea, ona e le faigofie, e le faigofie le mataupu lea, ae ogaoga ona aafiaga, e ogaoga ona aafiaga. O lea foi ou te tau vaavaai atu, e pei lava e le o tuuitiitia le solitulafono lea i le maualuga o faasalaga faafalepuipui o lo o i ai i le taimi nei. O lona uiga, e tatau ona tatou tilotilo i se isi fofo. O lea sa ou faalogo atu i le saunoaga a le Afioga i le Faamasino Sili i le lotu amata o le Faamasinoga i le tausaga lenei, toe fia faaopoopo nisi Faamasino. Ae taua ai, tasi lea mafuaaga, faatupulaia faamasinoga tau fualaau faasaina. O lona uiga, tele le faafitauli o feagai ma tatou. E tatau ona tatou vaavaai lelei i le tulaga lea, aua la tatou fanau, a aafia fanau, ia o tulaga faigata na ma manumanuga na. Muamua, silasila i fofo, ou te le toe talanoa i x-ray ma K9 ma na mau taumafaiga, e taua uma, e taua uma. Ae silasila i le fofo, o fofo i le tulaga, muamua i mea o tulaga faalauiloa, ia matua faalauiloa aafiaga ogaoga o le fualaau lea. Ua leva ona aafia ai atunuu i fafo, ia ma e le o se mea fou foi. Ae pau lava le tulaga, ua faatupulaia ma fateteleina i lenei vaitau ua tatou i ai. Sa i ai le malaga na ou usufono ai i Hawaii i le 2012, sa tofia au e fai ma sui o le tatou Palemene ou te alu i le fonotaga tele lea sa fai i Hawaii. Ia, matou taunuu atu ave matou i le matou faletalimalo sa faamautu ai le au usufono mai le Pasefika. Ia, taunuu i lou potu ki ma lau TV, aua o lau lea masani e ki lau TV e fia iloa ni news, tala fou tala eseese o ni mea o tutupu i o. E ki atu lau TV ae sau le faalauiloa, faalauiloa i Hawaii i faafitauli la le o le aisa. Ae ou faatoa vaai atu i le TV, o le mea o le falai foi lea fai meaai, o la e i luga o le ogaumu, o la e vevela o la e i ai ma le gao. Ona tae lea o le fuamoa mata faapau i totonu o le falai. Ia ua amata ona vela le fuamoa, ae sau loa ma le tautalaga pei se fomai faapitoa i mea ia o le fualaau lea faasaina o le aisa. Fai mai lana tala, o foliga ia o le faiai o le tagata e faaaogaina le fualaau lea. Ioe, o le mea lea e oo i ai. Ia, e oo mai la i le aso o lea lava e tumau i lou mafaufau. O mea faalauiloa e i ai lana impact e tumau, e tumau i le mafaufau o le tagata. Ioe, ia aua ne i galo, e aafia. Atonu o le mea foi lea o lea ou te vaavaai atu, e pei e violent ai tagata e faaaogaina le fualaau, pe afai o le mea lea e tupu i Faiai pe a faaaoga le fualaau lea. Ioe. Ia, ae tatau ona manatunatu ma vaavaai po o a faalauiloa e tatau ona fai. Lua, mo mea o tulaga tau rehabilitation, aua o le mea mautinoa, o i latou lea ua aafia, ua aafia o latou soifua i aafiaga o le fualaau faasaina lenei. O lona uiga, e tatau ona fai ni nai aoga faapena ma toe rehabilitate lelei latou ua aafia i le fualaau lenei. E toatele i latou ua maliliu i totonu o le atunuu ona o le fualaau faasaina lenei. Ia, o nai vaega ia e fia oo i ai se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona e taua tele, e taua tele tulaga ia. O le tele ia o nai aiga malaga asiasi mai i aso fiafia, ae o nisi foi toatele e malaga mai e fia auai i maliu o nai aiga. Ia, sa i ai foi nai maliu o le matou foi itumalo ma le matou foi aiga i le falemaliu o le tatou falemaliu i le falemai i Motootua. Ua manaomia le toe faaleleia, toe faatele. O lea foi sa saili atu, ua leai se avanoa, tumu. E oo foi i isi falemaliu, e le toe tele ni avanoa o i ai. Ia ona e pei e faapena le mea o i ai. Ae o lea ou te tau manatua pe ana faasalalau se galuega i le falemaliu lea faatauofo. Afai ua toe lava o le pao o le samala, ia, ua fia faamauina la lau faafetai, faamauina lau faafetai foi i le tulaga o lea foi galuega. Ia, malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tulai mai lau Afioga i le Minisita leaga o lea ua taua le matagaluega. I lau pepa o lo o uu nei e i ai se taimi ou tuuina atu. O lo o lavea ai i totonu le faateleina, le faateleina o le tatou falemaliu, lea foi ua e saunoa i ai. O lea e lavea i le kalena a le Minisita. O lea toe lava o le sainiga o le konekarate lea e i ai, le falemaliu lena. Toe lava o le saini, a o falemai ma mea faapena, toe lava o le pao o le samala. Ia o le tali atu lea e faamanino, a o lea ua i totonu o le kalena, toe lava o le saini o le konekarate. Faafetai. Ia malie le sui usufono mamalu mo le faasaoina o le taimi. Se i tulai mai le Afioga i le Minisita o Galuega pe i ai sana fesoasoani. Faafetai. O lea lava sa taputapuai le saunoaga a le Afioga i le Sui Taitai. E leai foi se faauilavea i ai ona o le tulaga foi o le va nonofo foi ma Taitai o le la Itu. Ae o le mea ua ou tulai atu lau Afioga leaga o lea ua ou faalogo o le a faaiuiu, o le mea o le sao o le information foi lea na te saunoa i ai i le tulaga o auala ia agai i sasae. Ia, a ou faalogologo atu, e le o sao lana saunoaga. O anapo sa ou i ai i o i Tealetasi o la e ou te i ai i le matou galuega ma le LTA. Talaatu anapo, o le mea lava e tasi. Ua uma uma lava ona fai le galuega lena. Ae na ou fesili atu la i nai taulelea i ina i Luatuanuu, a o fea le tou sui usufono? Fai mai o la e tofa ia i lona maota. Ou fai atu, ia, tatou galulue faatasi. O le uiga la o lau tala, ia sao, aua le faalogo foi lea. Vaai foi i le aso ananafi, o lea ua ou vaai atu ua alu sese atu ai ma le observer ia i i, o au ou te shareholder i le Green Power. Lau Afioga i le Minisita o le MCIL, se faamolemole lava se i aumai lava le information lena i totonu, po o i ai se igoa o Olo i totonu o shareholders o lena mea. Pau lava lea o le mea ou te tuuaia ai le Afioga i le Sui Taitai, o le faalogologo tala ona sau loa lea sese. Ua vaai la i le sese lea na sau, fai mai o la e le i faia. Ua mama uma mea na i Luatuanuu e tau i o i Lufilufi, faamamaina e le matou Pulega o auala na. Ma le faaaloalo faafetai. Faafetai. Ia o le faamanatu lava i lau Afioga i le Sui Taitai o lena foi itu. E pei lava ona ou fai atu i le amataga o lau lauga lau Afioga, o se lauga filemu lava lau lauga. Ioe. E fiu lava le aualii la e toe faavevesi mai, leai ua ou usitaia lou finagalo ma lau faaiuga. Ioe, ae ou te le iloa po o le a le taimi na e asiasi ai i o, o lea sa e i uta i i. Ae manatua foi na ta talanoa foi i talaatu anapo ma talaatu onapo. Ia ae le afaina, e sao ai Tuilaepa, na o pepelo, pepelo, pepelo au mea na e lau mai. Ae faafetai i lau Afioga i le Minisita o Falemai, toe lava o le saini, a, ia vaai i ai, matua manaia. Saini, toe o le saini i, ae toe o le pao o, a, saini pao, pao saini. Ia vaai i le manaia, toe lava o le saini. O le mea la lea, e ui lava e le i sainia, e ui lava e le i i ai se mea o pao, ae o le a faauma lau faafetai i lau Afioga. Faafetai lava lau Afioga. A uma lava lenei Paeaiga e le i pao, o le mea sili, toe lava o le pao, toe lava o le saini. Ae faafetai. Leai e le o se… e faatalasua. Ia, e lelei lava le… Ia saunoa pea le Afioga i le Minisita leaga o ia lea e… Pau lava le mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faalagiga o lau ofo vaeatu le suafa, o le fetalaiga paia. E paia, pau lava lea o le fetalaiga ia Samoa fai mai e paia, ia ma le Aiga Salevalasi o Aiga Paia. A o ana saunoaga, e le paia. O lea la ou te fautuaina le sui usufono, faamolemole, o le pao ma le le pao, e pule le Minisita. Ia lea mo le faamaninoga lea, a o la ua toe lava o le saini. O le ala lea o le aumai o lau lisi mai lau CEO, ou fai atu, aumai lava le ta lisi o kalena o le ta galuega lea o le a faasavali. Ia, usi lelei i lau api lau Afioga, o lea o le a agai i ai. Ae toe lava o le saini le konekarate o le faateleina o le tatou falemaliu. Faafetai i lau Afioga. Malo faafetai. Ia, se e mafua lava le toe tali mai o le Minisita o lou tu afea, faamau loa le mea lena i lou finagalo. O le lauga a lou uso Anoamaa 1 e paia, leaga o le faifeau. E leai se mea o le a paia ai fua lau lauga e le o au o se faifeau. Ioe, ae faafetai, ae fai ma pasi mai ni kopi o au pepa. Ia na ona ou tilotilo i au pepa ae ma e saunoa mai, a o lea ou te tu ma ou iloa atu, e leai lava ma se mea o tusia i luga o lau pepa. Ioe, o le mafuaaga lea. Ia se i tulai mai le Minisita. Malie se i tulai mai leaga o lea lava e te masalosalo i le pepa a le Minisita. Vaai lava oe i lau pepa, pepa a le Minisita, e le mafai ona soona avatua, e le mafai. E pule lava le Minisita i ana pepa, ia ma faasoa atu le tatou. Lau Afioga, e ala ona ou taua le paia o le… leaga o faalagiga na o lou ofo. O le fetalaiga i le paia, a o le mea lea e i ai nei, e matua le paia lava. Ia manuia le fono. Ia, lau Afioga i le Sui Taitai. Faafetai o la e maimoa mai nai o tatou aiga i fafo, aua o le tala lea na aumai i latou na malaga mai i maliu, maliu foi o nai aiga i inei. Ia lea la na talanoa mai ia au, se i tautuana le tatou falemaliu lea i le falemai i Motootua. Lea ua mafua ai ona avatu, leaga o la e maimoa mai. O lona uiga, o fafo atoa, matua fiafia uma i lau Afioga i le Minisita. Ioe. Ae saini loa nei, faapao taeao. Malo faafetai. O le mea mulimuli lava lau Afioga, e momoli lau faafetai i le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ua ou nofo ananafi, alu le po anapo le mafai ona ou moe ua faasolo ou mafaufauga i mailei ia o puaa aivao ia e pei o le tele o le Maota lenei. Ia, mo mea o camera, se i silasila la i ai, manaia, ou te lagolagoina le faamoemoe. Thank you. Ioe. O le mea e ala ai ona ou lagolagoina, ona o le tele o mea o tuaoloa nei taaloa i uta, ia, o uta i le talaloa. O matou la e tele mamao i uta, ia o le avanoa lelei foi la lea o le a toso atu ai le tatou eletise, a o lea ua alu i fafo le Minisita o le EPC, toso atu le tatou eletise i uta e faaola ai camera. O le manaia la o le poloketi lea, o le a oo atu ai le eletise i uta. A o le taua foi la o le i ai o camera, o au e matuai ou lagolagoina camera. Aua foi o lea o le a maua ma le au gaoi maumaga uma la e feofeoai solo i uta. Tasi lena ia e fai ma faafitauli i tatou faatoaga. Ae matua manaia lava le… Ua uma ona tusi lau tusi talosaga, ou te le iloa po ua oo i lou ofisa i le taimi nei, a leai po o taeao. Ioe, mo nai faamoemoega ia, e le mafai ona fai se maumaga i le mea lea ua i ai nei. E sao lelei, ioe. A o le manaia lena o le tatou poloketi lena, ae tatau la ona fai i afioaga uma lava o le atunuu, aua e le mafai ona fai le isi afioaga faamisi atu le isi itumalo. Aua o lona uiga, o itumalo ia o le a leai le fesoasoani lea ma le atinae lea, o le a matua fanafana ai i ina mea o puaa taanoa nei, ia ma o atu atu lava i isi itumalo. O lona uiga e fiu lava e tau fofo le faafitauli, e faigata ona fofo. Ae lelei le faapena, e faasoo atoa le atunuu. Manaia, malo faafetai. O le mea lava lea ou te lagolagoina ai tele atinae a le Minisita lea, oa i mafaufauga, oa i aitia, tele mea lelei na te faia. Malo faafetai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o au, e so o se tala lava… Leaga o lea o le a e alu ma le Minisita o Faatoaga. Ia lea e saunoa mai le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, e le seetia foi i le malu o le tai taeao. Ioe, na o nai mataupu lava e faamalamalama ne i faafofoga mai le atunuu e faaaoga mailei puaa ae fai ai le eletise e toso i auala galue. O cameras ia, e le alu i se eletise, o le solar system. Leaga e le mafai ona fai le mea lea o le ave lava o le mailei ma toso atu le eletise i le ogatotonu Ioe. O new method, new idea and environment system. O le faamalamalamaga lena. E le ni tala faatalaole le mea lea e avatu leaga o lea e feagai le atunuu ma le faafitauli lenei. Ae faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu ua e aumaia manaoga o si ou itumalo o lo o mafatia i le tulaga lea. O le mafaufauga ua aumai e le Malo le 22 mailei amata, tufa i inei i Upolu ma Savaii. A o le tuualalo, ia faatau lava le mailei a le itumalo ia, la ua avatu le $1 miliona. O le mafaufauga ia tatao mailei e 51 i le taimi e tasi i le atunuu atoa, aua e le gafataulimaina e le 20 mailei lea le atunuu. 51 itumalo, tatou tatao faatasi mailei i le taimi e tasi. A le maua atu le puaa i le isi itumalo ae maua mai le isi itumalo. O le tuasivi lea e i le motu tele i Salafai, e matautia le lafu la e i ai, povi, puaa, solofanua, all stallion, mea ua leva ona taaloa leaga ua o uma i tua puaa i Ologogo, i povi i Ologogo. Povi uma na leiloloa o le Esetete Tausi la e o faapea. O le mea la lea faafetai lau Afioga i le sui usufono ua e laga, leai e le o ni talaole. E le o ni tala foi faapea e faatupu pe tau faaneenee ai le Minisita, leai. O lagona lava ia o folasaga e fola i le Maota, na o mea tautino leaga o lena e matua manaomia e le aufaifaatoaga i le taimi lenei. O lea na saunoa foi le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela, o fea o le a sulu i ai? Omai leoleo e ave e faaaoga latou fana ia e ao ai fana e faga ai puaa. A lea sa tatou vevesi ai foi. A ua manatu, e le taitai gafatia lena mea o le tatou o e toe tutuli, ua uma taimi na, ae fai le avanoa ina ia mafai se fofo vave ia toe effective e tatou te galulue faatasi ina ia taumafai e foia le faafitauli. A o lea ua ou tusia lou suafa i lalo i le mailei puaa mo Upolu. O le agaga moni lena o lea ua avatu e tali atu i le tulaga o le mafatia, leaga o lou itumalo le isi itumalo o lo o faamauina le tele o fua o faaeleeleaga ma oloa auina atu i fafo. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia lau Faafetai i lau Afioga i le Afioga. sui usufono Ia, mamalu. ua ou vaai atu foi ua lata i le tatou taimi malolo, ae o le a faauma atu ai i i se manatu foi ma se lagona o lenei itumalo. Ae ua so o se Tala lava o le Tupe, Tala Faaopoopo o le Tupe, e le mafai lava ona maea sau lauga ae le i afea le Lipoti a le Komiti o Tupe. Ona o au le isi sui usufono e faatauaina tele le galuega lea. O le galuega e taua tele, aumai le Tala Faatatau o le Tupe faasee i le Komiti o Tupe, galulue laia. Lea ua aumai le latou Lipoti. A o lea ua uma faasolo mai, masalo o au lea o le a lauga mulimuli, ia ou te le o faalogo atu lava o fesili se sui usufono i le Lipoti a le Komiti o Tupe. Ia ae le i faigofie le galuega na fai. Ia silasila, 10 aso na galulue ai, ia lea lava e aumai le Lipoti, 56 itula. Ia, e le faigofie. Afai e $100 i le itula, o lona uiga e 5,600 le alauni, e ese mai totogi masani. Ae le taua le tupe, e le taua, e taua le galuega, le faatino o le galuega, faatino le galuega, ioe. O lea la ou te fia fesili atu ai, itulau e 6 faamolemole lau Afioga i le Ia, Taitaifono. Manatua sa fai le folasaga a le Nofoa, se o mea na faatoa auiliili i le taimi foi lea e auiliili ai le tatou Lipoti. Na o le lauga faalauaitele, manaia o lou finagalo lautele. Ae o le uiga, e i ai lava le taimi e auiliili ai le tatou Lipoti, maua foi le isi avanoa o le itumalo. Ioe, o lena e sao lou finagalo, ou te le faatautee i lou finagalo i mea taitasi na. A o le Lipoti lava ia a le Komiti o Tupe, e avanoa sui usufono e fesili i le Lipoti a le Komiti o Tupe. O tulaga masani na o le Maota, Tulafono Tumau. O lea foi sa ou fesili, pe lava e 3 ea au fesili na ou fesili ai i le Tala Faatatau Autu o le Tupe, lea foi sa tali mai le Afioga i le… itulau e 6. Leaga na ou fia malamalama lava i le faaupuga lea e aumai ai, leaga e le o aumaia le mafuaaga, e faapea toeitiiti 90% o tupe foi lea faaagaaga mo galuega faatino a Matagaluega ua faaaoga, 90%. Lea la na tatala i le masina o Tesema mea o virements, vaegatupe foi lea mai le isi output i le isi output, maua mai? Ia a sau i le isi output i le isi output, a o lea ua vaai atu ua faaaoga le 90%. Ia na o se mafuaaga ua mafua ai lea tulaga. E pei o le faafesili lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, agalelei le Atua i lou soifua, maua pea lou malosi, maua le tofa aua le faatonufolauina o le tatou Fono. Ia faapea foi le Afioga i le Sui Palemia ma le Aiga Minisita ma le la itu o le malu, ia i ai le agalelei o le Atua. Ia faapea foi lenei itu i le afio atu o le Taitai ma sui usufono. Ia alofagia e le Atua Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aufaigaluega uma a le Malo, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua. Ia faapea le tapuaiga a Samoa, folau i lagima ae seu i fanua lou vaa, faafetai mo le avanoa, o le lauga filemu lena a Anoamaa 1, Anoamaa 2. Ia, soifua. Ia, faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu